Уӕ хорз, национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Зайӕгой бахъахъхъӕнын алыхуызон низтӕй ӕмӕ афтӕмӕй картофы мыггаг парахат кӕнын ахӕм у егъау семинары темӕ. Йӕ фӕлгӕты Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты специалисттӕ нӕ бӕстӕйы 40 регионӕй, стӕй фӕсарӕнты минӕвӕрттӕ. Адӕмон сойдзинадӕн Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц хӕдзӕрттӕм ӕрдзон газ уадзыны программӕ. Специалисттӕм ӕрбацыд 1000 курдиатӕй фылдӕр. Цӕмӕй раздӕр куыд хъуамӕ уыдаид конд, афтӕ цыппӕрдигъон тигъ скӕной ӕмӕ дзы адӕмӕн ӕнцон уа рацӕуын. 10 азӕй фылдӕр поселок Молодежныйы цӕрджытӕ тыхсынц сӕ фӕндӕгты уавӕрӕй. Сӕ бон нӕу сӕ хӕдзӕрттӕм ӕнӕкъуылымпытӕй бацӕуын. Ныр хъуыддагмӕ ӕркастысты адӕмон фронты уӕнгтӕ. Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта завод «Литоска» Дзӕуджыхъӕуы. Сӕргълӕууӕг ӕркаст рауагъдадон фӕзуӕттӕм. Специалисттӕ равдыстой агуыридур аразыны лыстӕгдзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ бирӕ арӕзтӕдтӕ цӕуы, се хсӕн социалон инфраструктурӕйы объекттӕ. Арӕзтадон ӕрмӕджы фылдӕр хай ласт цӕуы ӕндӕр регионтӕй. Афтӕмӕй та бынӕттон продукцийы хӕрзхъӕддзинад ницӕмӕй ӕвзӕрдӕр у. Егъау куыстуӕтты хъӕуы сразӕнгард кӕнын мидӕггаг базарӕй пайда кӕнынмӕ. Афтӕмӕй иу бюджеты ӕхца дӕр республикӕйы баззайдзӕн, куысты бынӕттӕ та фылдӕр кӕндзысты. Завод «Литоска» агуыридур аразгӕйӕ сӕйрагдӕр пайда кӕны доломитӕй. Йӕ проектон хъомыс 1 500 000 агуыридуры мӕймӕ. Фидӕны фӕнд кӕнынц мӕймӕ 15 милуаны онг уадзын ӕмӕ рауагъдад парахат кӕнын. Картоф зайын кӕнын, нырыккон донхорыггӕнӕн технологитӕй пайда кӕнын, зайӕгойты алыхуызон низтӕй хъахъхъӕнын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ӕрдзурыны тыххӕй Ирыстонмӕ ссыдысты специалисттӕ нӕ бӕстӕйы 40 регионӕй, стӕй фӕсарӕнты минӕвӕрттӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы ногӕй йӕ куыст райдыдта ӕппӕтадӕмон наукон-практикон форум. Йӕ архайджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг ӕмӕ алывӕрсыг программӕ. Бӕлвырддӕр Гӕззаты Зӕринӕйы ӕрмӕджы. Уазджытӕн дзурынц заводы нырыккон кусӕнгӕрзты тыххӕй, ӕвдисынц куысты ӕххӕст цикл, ӕргом кӕнынц кондады технологийы сусӕгдзинӕдтӕ. Форумы архайджытӕ адих сты цалдӕр къордыл. Алкӕцы къордӕн дӕр бакуыстой сӕрмагонд цымыдисаг программӕйыл. Форумыл цӕуы 9 азы. Алы аз дӕр ацы бынаты сӕмбӕлынц сӕдӕгай специалисттӕ нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Бирӕтӕ ам фыццаг хатт не мбӕлынц. Участие в подобных форумах очень полезно и, как правило, результативно, потому что происходит обмен опытом, обмен мнениями, обмен инновациями. Мы узнаем о новых разработках, о новом опыте, о тех инновациях, которые разрабатываются или внедряются в России. И, соответственно, наши агрономы принимают активное участие в таких форумах, в том числе и мы, представители компании, делегированные сюда. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр форум бабӕрӕг кодта. Йӕхӕдӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй абон хъӕууон хӕдзарады къабаз, уый хыгъд мыггӕгтимӕ куыст у ахсджиаг гӕнӕн фӕсарӕйнаг хойрӕгтӕ уӕрӕсейаг продукцийыл раивынӕн. Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ хицауад бакуыста ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм сӕрмагонд ӕххуысы мадзӕлттыл. Алкӕцы дӕр дзы ӕххӕстгонд цӕуы нӕ республикӕйы, уӕдӕ ӕхцайы ӕххуысы бӕрц дӕр рӕзы. Минсельхоз уже разрабатывает программу, и мы в своем бюджете будем это предусматривать. Это поддержка личных подсобных хозяйств. Это компенсация затрат за одну голову. Какой объем будет, сейчас Минсельхоз рассчитывает. Но мы этим самым мы будем стимулировать нашу сельскую зону с точки зрения значит, содержания крупного рогатого скота, живот. Ну, там по нескольким направлениям будет. И вы знаете, нам осталось только сделать одно. Нам нужно сегодня предприятие по переработке, глубокой переработке мясомолочной продукции. И вот это в совокупе, это даст хороший эффект. Форумы архайынц мыггӕгтимӕ куысты алыхуызон здӕхтыты специалисттӕ. Канд куыстуат «Бавария»-йы къорды куыстытимӕ нӕ зонгӕ кӕнынц, фӕлӕ ма сын сӕ куыстуӕтты фӕлтӕрддзинадӕй дӕр хай кӕнынц. Афтӕ иумӕйагӕй ацы къабаз рӕзы. В рамках нашего семинара ежегодно обязательно посещение демонстрационных полей, где представлены десятки сортов картофеля, и каждый участник может сам своими глазами увидеть, как ведет себя в поле каждый сорт картофеля. Обязательно во второй день форума мы посещаем Верхний Сгид, где на Высокогорье у нас находится банк здоровых сортов картофеля, где находится наше производство элитного семенного материала. И каждый участник может убедиться в уникальности, в чистоте, в экологичности нашего производства. Форум ахӕсдзӕн дыууӕ боны. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕнд кӕнынц Джызӕлы кондадон базӕ, уый хыгъд Уӕллаг Зджыды кондад бабӕрӕг кӕнын. Ноджы ма тымбыл стъолы уӕлхъус ӕрдзурын картофы куысты дарддӕры хъысмӕтыл нӕ бӕстӕйы. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕстӕдӕр регионы разамонӕгӕн уыд кусӕг фембӕлд бизнес-патриотизмы райрӕзты амалхъомты ассоциаци «Аванти»-йы президент Рахман Янсуковимӕ. Уазӕг Сергей Меняйлойӕн радзырдта бӕстӕйы 8 азы дӕргъы ӕнтыстджынӕй архайӕг ассоциацийы куысты тыххӕй. Сӕ нысан чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадмӕ фӕкӕсын. Ассоциацийы бындурыл ис бизнес-клуб дӕр. Йӕ хыгъды чи ис, уыдонӕй бирӕтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмгуыстмӕ цӕттӕ сты. Рахман Янсуков равдыста транспортон проектты, консалтингы, информацион технологиты ӕмӕ медицинон уагдӕтты ифтонгады проекттӕ. Сӕ иутӕ Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ регионы социалон-экономикон райрӕзтӕн пайда уаиккой. Фӕлӕ уал проекттӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Рахман Янсуков Сергей Меняйлойӕн загъта бизнесы хсӕнадимӕ фембӕлӕн кӕй ис Мӕскуыйы Авантийы фӕзуатыл дӕр, стӕй ӕппӕтадӕмон инвестицион форумы бацархайӕн. Ассоциаци йӕ скӕнвӕнд кӕны сентябры Араббаг Эмиратты. Абон ма Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы туризмы комитеты ног сӕрдар Дзӕрӕхохты Ацӕмӕзимӕ. Фыццаг кусӕг фембӕлды ӕрныхас кодтой, цы куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы комитеты уӕнгтӕм фидӕны, ууыл. Сӕйраг темӕты хсӕн туристон инфраструктурӕйы райрӕзт ӕмӕ ног маршруттӕ, иумӕйаг националон туристон оператор саразын, стӕй къабазӕн ӕххуыс. Регионӕн уӕрӕхгӕнӕнтӕ кӕй ис, уый дызӕрдыггаг нӕу, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы историон ӕмӕ ӕрдзон рӕсугъд бынӕтты тыххӕй информаци парахат кӕнын. Афтӕмӕй регионмӕ туристты цымыдисдзинад рӕздзӕн. Ардӕм чи рбацӕуы, уыцы адӕмӕн та алывӕрсыг фӕлладуадзӕн фадӕттӕ хъуамӕ уа, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Дзӕрӕхохты Ацӕмӕз бузныг загъта Сергей Меняйлойӕн, кӕй йыл баууӕндыд, цӕттӕ кӕй у ӕппӕт тыхтӕй кусынмӕ ӕмӕ республикӕйы туристон къабазы райрӕзтыл архайынмӕ. 35 милуан сомы бӕрц рахай кӕндзысты Цӕгат Ирыстонӕн Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты 13 объекты проектон ӕмӕ хыгъдон гӕххӕттытыл бакусынӕн. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ самайой социалон лӕггӕдты центртӕ ӕмӕ граждайнаг уавӕры акттӕ фыссӕн бюротӕ Октябрьскӕйы ӕмӕ Мӕздӕджы. Фелсырон-акушерон пункт Дачнӕйы хъӕуы бирӕвӕрсыг центртӕ Октябрьскӕйы ӕмӕ Джызӕлы, Физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс Чермен-ы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ Майскӕйы ӕмӕ Чермены, сцалцӕг ма кӕндзысты культурӕйы галуан Октябрьскӕйы, рацараздзысты Ногиры музыкалон скъола. Цӕгат Ирыстоны афӕдзы кӕронмӕ кусдзӕн хӕдзӕрттӕм газ уадзыны программӕ. Ацы гӕнӕнӕй спайда кӕнын зын нӕу, у лӕвар. Фидын хъӕуы ӕрмӕстдӕр мидӕггаг куыстытӕн. Уыцы хъуыддаджы дӕр цӕрджыты иу хайӕн хицауад баххуыс кӕндзӕн, хӕрдзты хай йӕхимӕ райсгӕйӕ. Программӕйы бацархайӕн ис бирӕвӕрсыг центры фӕрцы кӕнӕ хибарӕй курдиат паддзахадон лӕггӕдты порталы ныффысгӕйӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ахӕм у, Джызӕлы цы ног микрорайон сарӕзтой, уый. Йӕ ном Софьин парк. Ацы зӕххы хайыл цӕстыфӕныкъуылдмӕ сӕвзӕрд цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, фӕзындысты дзы газуарӕн хызӕгтӕ дӕр. Бахъуыд сын 3 километрӕй фылдӕр хӕтӕлтӕ. Тагъд рӕстӕджы ацы лӕггадӕй спайда кӕндзысты 18 цӕрӕджы, 15 та сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Битарты бинонтӕ 7 азы дӕргъы пайда кодтой газы баллонӕй. Газуадзыны программӕйы фӕлгӕты ацы ран газ ауагътой лӕвар. Заявку только подали, и все. И так быстро они пришли. Сыхаг хӕдзар. Ам хӕдзары хайы кӕрон арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ хӕдзӕрттӕ мидӕмӕ газ бауадзыны хъуыддагыл хъуамӕ цӕрджытӕ бацархайой сӕхӕдӕг. Фидгӕ дӕр уӕдӕ афтӕ. Мы провели газопровод до границы дома центральной. Заканчиваем этот этап. И дальше пойдут другие дома. Афӕдзӕй фылдӕр рацыд, Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ алы хӕдзармӕ дӕр газ бауадзыны хъуыддаг фӕтагъддӕр кӕныныл кусын куы райдыдтой, уӕдӕй. Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн райстой 1500 курдиатӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ 95% ныр сты бадзырдтӕ. Ӕрмӕст Горӕтгӕрон районы газ бауагътой 230 хӕдзармӕ. Программӕйы бацархайӕн ис бирӕвӕрсыг центры фӕрцы, кӕнӕ та хибарӕй курдиат паддзахадон лӕггӕдты порталы ныффысгӕйӕ. Сӕйрагдӕр у ӕппӕт документтӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Чтобы они поторопились со своими заявками, чтобы мы максимально понимали, сколько нам работы еще предстоит доделать и закончить эту программу максимально в сжатые сроки. Срок мы идем сейчас в сроки, и срок окончания планируется до конца этого года. Республикӕйы хицауады льготӕтӕ кӕмӕн ис, бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕн, уыдоны хыгъд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕн, иунӕгӕй чи цӕры, ахӕм ацӕргӕ адӕмӕн ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн баййӕфта, уыдонӕн хӕрдзты 50% йӕхимӕ райсдзӕн. Фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц уыдзӕн 57 000 сомы. Программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ йӕ хъус дары регионалон штаб, йӕ сӕргъы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, афтӕмӕй. Гӕззаты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Поселок Молодежный цӕрджыты тыхсын кӕны сӕ фӕндӕгты уавӕр. Ныр сын 10 азӕй фылдӕр сӕ хӕдзӕрттӕм ӕнӕкъуылымпытӕй бацӕуыны фадат нӕй, уый аххосӕй та сӕвзӕрынц ӕндӕр зындзинӕдтӕ дӕр. Ӕххуысагур бирӕ хатт фӕсидтысты, фӕлӕ ницы хъуыддагмӕ йӕ хъус ӕрдардта адӕмон фронт. Активисттӕ араст сты бынатмӕ, аныхас кодтой цӕрджытимӕ уавӕрыл хорзырдӕм сахадӕн куыд ис, уый тыххӕй дӕр сӕм хъуыдытӕ фӕзынд. Цавӕртӕ, уый радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Ацы фӕндаг 10 азы размӕ арӕзт ӕрцыд рӕстӕгмӕ. Молодежный ӕмӕ Софин парк поселокты хӕдзӕрттӕ куы амадтой, уӕд куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕн ауылты арӕзтадон ӕрмӕг ӕнцондӕр ласӕн уыд. Хӕдзӕрттӕ эксплуатацийы афойнадыл радтой, фӕндаг снывыл кӕнын та сӕ ферох. Постоянно въезд должен был проходить по улице Барбашова, это селение Гизель. Вот. Но на наши обращения, многочисленные обращения и прокуратуру, и в ПРДОР Севкавказ, все остается на том же уровне. То есть наш вопрос никак не решается. Регионы картӕйыл Молодежный поселок фӕзынд 15 азы размӕ, фӕлӕ йын юридикон статус нырма дӕр нӕй. Нӕдӕр ӕй Джызӕлмӕ бахастой, нӕдӕр горӕтгӕрон районмӕ. Поселочы бирӕ сывӕллӕттӕ ис, скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон дӕр хӕстӕг, фӕлӕ сӕм зынвадат фӕндаг кӕй ис, уый тыххӕй ныййарджыты алы райсом 8 километры ацӕуын бахъӕуы. В прошлом году то же самое было. Вот так. Надо доехать до города, развернуться, чтобы вот буквально 300-400 метров, и чтобы довести детей до садика. Фӕндаджы сӕрты ахизын дӕр ӕнцон нӕу. Ӕхсӕнадон транспорты хӕстӕгдӕр ӕрлӕууӕн ӕмӕ фистӕг цӕуджыты ахизӕн федералон фӕндагыл сты. Домӕнтӕм гӕсгӕ дзы къахвӕндӕгтӕ хъуамӕ ма уа. Фӕндагӕн йӕ иннӕ фарсмӕ ацӕуын хъуыддаг ӕрмӕст сабитӕн нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕмы дӕр тасы ӕфтауы, уӕлдайдӕр та изӕрыгон. Иннӕрдыгӕй та, къуыригай рады цы уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ лӕууынц, уыдон сӕ аххосӕй адӕймагмӕ зынгӕ дӕр ницы кӕны. Чтобы пройти до остановки, нам нужно преодолеть через частную территорию пройти, что представится тоже невозможно, так как все будет ограждено в дальнейшем. Либо, нарушив, надо пройти по обочине трассы, что чревато последствиями. Поселокӕй рахизынмӕ ӕдас ӕмӕ ӕнцонвадат фӕндаг кӕм фӕнд кодтой саразын, уым ныртӕккӕ хицӕн исбонад ис. Йӕ хицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ зӕххы бадзырд закъонмӕ гӕсгӕ фыст у. Фӕндаггон проектӕн дзы йӕ кой дӕр нӕ уыд. Йӕ территорийӕ хъӕугӕ уадздзаг раттынмӕ у цӕттӕ. Задан был вопрос, могу ли я уступить эти 6 метров необходимых для осуществления здесь полноценного перекрестка, то есть продолжения улицы Барбашова. Вот. Конечно, я дал свое согласие, несмотря на то, что здесь, ну, серьезные вложения, понимающие люди знают, о чем я говорю, то есть тут было болото. Фарстамӕ йӕ хъус ӕрдардта адӕмон фронт. Активисттӕ бынатмӕ ацыдысты ӕмӕ цӕрджытимӕ аныхас кодтой. Ныр ахсджиаг у проектмӕ гӕсгӕ фӕндаг куыд хъуамӕ ӕрцыдаид конд, уый раиртасын. Стӕй куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕм проект уыд ӕви нӕ, уый базонын. Ӕртӕккӕ нӕ фӕнды фӕсидын федералон фӕндӕгтӕм дӕр, муниципалитетмӕ, хъӕумӕ, цӕмӕй раздӕр куыд хъуамӕ уыдаид конд, афтӕ цыппӕрдигъон тигъ скӕной ӕмӕ дзы адӕмӕн ӕнцон уа рацӕуын. Ерӕй рынчындонмӕ куы хъӕуа ӕви афтекмӕ, уӕддӕр хъуамӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуа ӕмӕ разил-базил кӕна, кӕд ӕмӕ йӕ фындзы быни ам 100 метры дӕр дзы нӕй, хъуамӕ та ацӕуа 8 километрӕй фылдӕр. Районмӕ ныффыссыстӕм ӕмӕ федералон фӕндӕгтӕм, цӕмӕй иумӕйагӕй сӕмбырд уӕм ӕмӕ йыл бакусӕм. Уый адӕмы пайдайӕн у ӕмӕ тагъд рӕстӕджы хъӕуы саразын. Фӕндаджы кӕронбӕттӕны проект цавӕр уыдзӕн, уый нырма бӕлвырд нӕу. Адӕмон фронт фарста райхалынмӕ ӕххуысмӕ фӕсиддзӕн ӕндӕр специалисттӕм дӕр. Активисттӕ поселочы цӕрджытӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, рагӕй сӕ цы уавӕр тыхсын кӕны, уый кӕй аиуварс кӕндзысты, уымӕй. Дзӕзойты Фатимӕ, Галабаты Аннӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны алфамбылай кӕнынц аивгӕнӕн куыстытӕ. Кӕрты ивд цӕуы асфальт, вӕрынц дзы бордюртӕ, цалцӕг кӕнынц ӕмбонд. Аивгонд ӕрцӕудзӕн аргъуаны ӕддаг бакаст дӕр. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.